Después del giovane diciamo fare un 33 diciamo un po' della giovane su veterano. Tenemos un partidario. Talk to me.
Sí, també se llama Emma. Es la sustituta de Lucía. Galvez. Nico, no te fas. No esta noche blava. Tu vedi la darrere? Hola, Nico, fate. Hola, Nico, Barena. Fa un po' che dai, ok? Ne puoi go, mamma. Ara farem partits, vale? 3 contra 3. Òscar, baixo. Sí. Molt bé. Muy bien. Agustí Caballero. On anem, Agustí? Atenció, entra Capellaro. Què passa? Torna el Capellaro. Allà, la té el míster. Gràcies. La té el resto del mundo. La torna enrere. Llevat. ¡Eso Nacho! Nosaltres la tierra està del mundo guanyant 0-3. L'Alcull Miquel per Xisco. Ja va Xisco. Xisco per Josep. Atenció. Allà va. La roben. Allà va corre Miquel. Ui, què passa? Quin passe! Quina màgia!
3, en Sebastià. La diu el Xisco, la té el Sebas. Per el Josep, se la tira per a pensar a Nacho. Estan celebrant, però no saben que van 3-8. La té el resto del mundo. ¡Falta! Para el resto del mundo. ¡Se lo llevó! Entonces, 2 més! 5-8! 17-8! Estan celebrant 8. Però no saben que van 3. El resto del mundo. ¡Falta! La para el resto del mundo. ¡Se lo llevó! 3 més! 8! 5, 17-8. Estan celebrant 8. El resto del mundo. ¡Falta! Però no saben que van 3. Para el resto del mundo.